teu ke Latu Ngaahi mo na ma ululung. Pure ako Elizabeth Behala. Famaloa tu ke ngoa ko kulama na Faiva. Kore tu pege Ngaahi ako ko lawa po Faiva tau ke nofo i mai pe Teufaiva. Ke lawa Faka-Tonga e Teufaiva ke Fe'auhi ta programa e ahoni. Uteniti ko ni tafaki, tafaki to mata ko ni Cranston. Fahako mai ko na toka hoi ha monga ngereia kaya vare fo mot monugureka te na unofoi. Teniti ko lo to marie uya hofoa houma malapo ka hoa kolovai mua lapaha talafou kanopolo atata puke halavabe ba mohavelu. Uteniti tafaki to hema Cranston ia maufanga nualofa mokolomotua. Famaloa tu ngai apiako lawa mai Faka-Tonga Teufaiva e ahoni. Famaloa tu Elizabeth Behala mo Tonga kawhaiako Latu Ngaahi. Mapohoi na te volo. Ko nau maululu. Latu! Latu! Tufak! Latu! Uno! Malo. Latu! Sampai watalu lesuaki. Latu! Lo! Sampai watalu lesuaki. Kota via sioba rekate musika. Malo. Maululu ko na hoi o wiloa pea ko mapu hoi o lompe au. Ko Fe'auhi e puri ako Elizabeth Behala. Whakahaka e tonga ka whai ako. Lute whanua ala pasita tua wao pa mokarisita havili. Whamaloa te matua tai whanau. Teu lere whako mai tau whanau. Malo. Latu! Tapu mai tarose, mana tapu mai, awet whanua, ofakena fua, ofakaka, aukarana, mafie-fia. Mari Faiva. Mari Faiva. Mari Faiva.
Mari haka. Mari Faiva. Whanau e me Latu brea Ngaahi. Mari Faiva. Malo apito whamalo atu ke matua tai whanau, ka whaiako, Latu brea Ngaahi, lava Faka-Tonga mo Faiva, whamalo atu e teu lere whanau. Whamalo atu, ngai tui kotoa pe teu e tau whanau, mo wari a tama. Te tau hoko atu e tau Faiva hoko ke Latu brea Ngaahi, pe mihe vai kāsila. Kore atu kone mau pe, Ioane Wharekaono mo toenga maululu me Latu brea Ngaahi, pe mo lava mai rewa ki loto. Loto ngai tau teu ke Latu brea Ngaahi, kore atu Latu brea Ngaahi, te mo hoko mai he tua Latu brea Ngaahi, pe ka hiria e hoko mai rewa Latu brea Ngaahi. Hiri Latu brea Ngaahi, Latu brea Halavave, pe hoko mai rewa ke Latu brea Ngafasi. Kore atu ke ngai ako ko ia, mo kataki, whahokoko mai he tua koe ni o Nugureka, Hofoa, Puke, Halavave, pe mo Fasi. Malo. Mari. Asi ngai eko e. Taki mai Faiva Latu brea Ngaahi e pure ako, o Ioane Wharekaono. Whamalo atu a Ioane, toenga ka whaiako, whamalo atu leka, toenga matua tai whanau, pou mai, ke pure ako me ka whaiako, ke lava Faka-Tonga, ai Faiva maululu ko ni. Kai ngani me vai kāsila, nau lava mai ke whakaha, a nau maululu, nau kau mai ke Fainolo e honi. Whamalo e kaulang tua, teu lere, whahako mai tau whanau. Whawhalanglangi koe maululu koe ni Latu brea Ngaahi, o iloa ia koe la pita o polinsia o vai kāsila. Fe'auhi e kau whaiako ki mua e ako angani, whahaka ia e kau whaiako Lautohi abiako.
Ioane Wharekaono, le seri tuitupou, pe mo Manuela Liu. Mali. Faiva. Mali haka.
Mari haka. Mari haka. Mari haka. Falang lagi koe lawa ya maululu e vai kasila kami Lautohi prianga anureka. Famalo atuleka. Tonga matua tai whanau popo lere e priago me ka whaiago lawa whakato ai tau Faiva koni e pungpungini. Famalo atu. Tau ia koe kolo ne ulak nufo e porinsia. Famalo atu Lautohi prianga anureka. Lawa whakato e mai e nau maa ulu. Koe tau Faiva hoko te tau hoko ke Lautohi prianga a hofoa. Hiri Lautohi prianga a hofoa, ukiheno tua Lautohi prianga a puke.